إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай лераме бусулба нах, вай Ӏадат дара рузбанашкахьа АллахӀан гергара нах, умматан турпалхой буьйцуш. Тахана вай вийца лерина волуш волу турпалхо хьалха замангахь хила а хилла дӀаваьлла къонах вац иза. ТӀаьхьара заманахь хила веза стаг ву. Вайна цунна цӀий а ца хаьа, цунна ден цӀий а ца хаьа, делахь цуьнгахь болуш болу боккха болх бойзу вайна. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: Даджал йоккху лаьтта тӀехь шен харцо яржош, тӀаьххьара а шен болх боха герга бахханчу хенахь, Мединате чохь валла ша аьлла, шен эскар а эцна, Мединате дӀавуртург ву, и Мединат цунна хьарам йина ю, цига чохь йиш йолуш вац иза. Мединат новкъахь лаьтташ малайкаш ду шайн керахь тарраш долуш, и тӀе массо а гӀорта юхатугӀуш. Мединат тӀекхачале йоккха аре ю, оцу аренгахь Даджал шен эскарца вуссарг ву. Мединат кхоузза ласторг ю, шайн даг чохь нифакъалла долуш болу нах Мединат чуьра ара а бевлла, Даджалан тӀегӀург бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига чу вогӀург вац аьллашехьа, цунах теша а ца тешаш, иза дагара а даьлла, Даджалах чӀогӀа ваха тешна. ТӀаккха оцу хьолехь Даджал волуш, цуьнгара эскар долуш, вай тахана вийца лерина волуш волу турпалхочун болх бу дӀаболалуш. Пайхамаро баха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мединатера цхьа жима къонах ара а ваьлла, Даджал волчу агӀор волург ву. Оцу замангахь кху дуьнен тӀехь уггаре а гӀолехь стаг ма ву иза баха. АллахӀан гергара стаг, авлия, кху дуьнен тӀехь уггар гӀолехь волуш волу жима стаг, къонах оцу замангахьа Даджалан тӀе ваха волавелла, цуьнан эскаршна тӀе а кхаьчна цара сацорг ву. Хьо мича воьду аьлча, со Даджалан тӀе воьду аьлла ду цо. Даджал аьлла йиш йолуш ма яц цунах, Дела ву бохуш волу стагах тӀех харц луш верг муха аьлла ду Даджал аьлла. Реза бац овш, оьгӀаз бахана овш, шайн Делан а хӀума аьлла аьлла, хьа а лаьцна и вен гӀуртург бу овш, тӀаккха дагадогӀург ду царна. Вай Дело шайн Даджал ву цара вуьйцург, шега а ца хоттуш цхьа а ма ве аьлла вайга, цуьнга тӀе вига везара аьлла, Даджалан тӀе а вигина, цунна хьалха дӀахӀотторг ву жима къонах. Оцу жима къонахчуьнга аьлларг ду цо: хьо тешаш вац, со хьан Дела ву аьлча, оцу жима къонахчо аьлларг ду-кх: со тешаш ву, хьо Даджал ву аьлла, тхан пайхамаро вийцина волуш волу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Кху дуьнен тӀехь уггаре а воккха зуламхочунна, уггаре а боккха бохамаш беш волу стагана хьалха дӀа а хӀоьттина, Делан гергара стаго дӀабаккха: со тешаш ву, хьо Даджал ву аьлла, тхан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тхуна хьавийцина волу. Вовзаш ву хьо, хьан айхьа мел лелорг долуш долу хӀуманашца, хьайн сифаташца, хьо Даджал ву, тхан пайхамар вийцина волуш волу аьлла, цунна юьхь-дуьххьара дӀа а хӀоьттина, иза аьлларг ду цо. Даджало оьгӀаз вахана, хьалавилла иза лаьтта аьлла, оза а войтина, лаьтта хьала а виллина, коьрта хӀуманаш еттайтург ю цунна, гай чу хӀума еттайтург ю цунна. Вуй со хьан Дела аьлларг ду, вац, хьо Даджал ву аьлларг ду цо. ТӀаккха аьлларг ду баха Даджало цигахь лаьтташ болчу нахе: ша яра кӀант вен а вийна, юха денвича ша шу Дела ву аьлла тешарг барий шу? Дуьне мел ду ша Дела ву бохуш лелаш волу, Мединатера ара а ваьлла жима стаго, АллахӀан гергара стаго, массарна а хьалха хьо Даджал ву аьлла хьааьлла кхуьнга. ТӀаккха цецваьлла яра цу балхах, оьгӀаз вахана яра. ХӀунца кхин а тӀечӀагӀо деза кхунна ша Дела хилар, ша яра вен а вийна денвича тешаш барий шу ша Дела ву аьлларг ду цо. Наха аьлларг ду тешаш бара аьлла. Даджало иза юккъехула векъайта ву, коьрта маӀан тӀера дӀаволавелла, дегӀ юккъехула Ӏа векъа а векъайтина, цунна дегӀ шина декъе дӀасакхуссург ду, пха кхоссал юкъа меттиг йолуш, стрела баххал гена векъа а векъна дӀасакхуссург ву иза. АллахӀо шен мостагӀашна а ницкъ белла. Масалан, иблис хьалаьцча, шайтӀа хьалаьцча, адамийн пхенаш чухула лела ницкъ бу цуьнгахь, АллахӀо белла бу цунна ницкъ. Цхьацца магийш лелош болчу наха лелош, цаьргахь бу шайтӀангара хьабохуш, Дала белла ницкъ. Даджалехь бу боккха хила болуш болу ницкъ. АллахӀо шен пайхамаршна а белла ницкъ. Цаьргара дийлаш долу даккхийрий хӀуманаш, муӀжизаташ ала царах. Дагавайта Сулайман-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀо олхазарийн мотт цунна Ӏамийначу хенахь, Муса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀорда бекъабалийтинчу хенахь, Ӏийса-пайхамаро Делан пурбанца делла долу адам дендеш, Лаьтта тӀехь болу хӀорд Мусана бекъабалийтинехь, вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигалахь болуш болу бутт Дала бекъабалийтар сурт ма дац а хӀоттийна. Вайна хьагуш болу бутт Дала бекъа а балийтина юха вовшахлатайтар. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пӀелгаш юкъал хи далийтар, царах муӀжизаташ ала. Аллахо шен гергарчу нахана дукха караматаш делла, дагавайта, Джабир, Аллахо цунна сагӀа дебинчу хенахь, шина-кхаа стагана яал йолуш йолуш йолу буьхьиг 100 эзарнашкахь эзар стага йоайча, Абу Бакри хӀусамангахь дебаш хилла долу сагӀа, Марьямин малайкаша стоьмаш тӀедар, хи чухула Далла тӀе болх биллина асхьабаш дехьабевлча, хи бухе а ца боьлхуш, уьш дехьабовлар, наха дуьйцуш вайна хезийна Делан гергарчу нахера девлла бохуш долу караматаш. Йоккха вай дийцарехь, Дала шен мостагӀа Даджалин белла болу ницкъ бу кхузахь. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжиза ду тӀаьхьарчу замангахь хиг ду аьлла долуш долу хӀума цо ма-дийццара хилар. Делан гергара стагана карамат ду, иза вай дийцарехь гучудаьрг ду вайна. Даджало арг ду цуьнга велла Ӏуьллуш волуш, шинна декъе векъа а векъа Ӏуьллуш волчу кӀанте денле аьлла. И кӀант ден а велла, Даджалан хьалха дӀахӀуттург ву. ТӀаккха хӀинца кӀанто хӀун арг долуш ду те? И кӀант дӀахӀуттург ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела а велаш, Даджало арг ду: «ХӀунца теший хьо со хьан Дела ву?» аьлча, оцу кӀанто олучуьнга хьовсийша: «Со хӀунца кхин а чӀогӀа тешахь хьо Даджал ву», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ма-дийццара хьадогӀуш ду-кх ша долу хӀума. Хьо Даджал вуй кхин а чӀогӀа билгалделира шена. Даджало лаьтта Ӏайиллайтур ву иза, батт хьалха а йолуш лаьтта Ӏа а йиллина, цунна лагах урс хьакха тӀекхуьйдург ву Даджал, хьажал мел къиза ву. Цунна лагах урс хьакха тӀекхуьйдург ву Даджал. Амма Аллахо оцу шен гергара стагана делла долуш долу карамат цигахь гучудаьрг ду. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цунна лаг тӀе пардо хӀоттайтина ду, цӀессагӀа долуш долу пардо цунна лаг тӀе хӀоттайтина, Даджало хьекхаш долу урсо цунна ворта а ца лоцуш хьакхалург дац цунна урс. КӀелхьара мохь тухург бу кӀанто: «Ахь суна цхьаллиг цхьа хӀума дерг дац хьуна, дуьхьал мел чӀогӀа тасалуш ву, мел дерзкий ву, ахь суна цхьаллиг цхьа хӀума дерг дац хьуна», аьлла ду цо. ХӀай нах, са ма гатделаш, сол тӀехь кхин цхьана стагана кхуьнга хӀума далург дац шуна, я кхунна болх бухуш бу шуна, я кхунна болх боха герга бахана шуна, аьлла ду кӀанто. ТӀаккха Даджало шина куьйга тӀера лаьцна, вай тахана вуьйцуш волу турпалхо, вай тахана вуьйцуш волу авлия шина куьйга тӀера лаьцна дӀаласторг ву. Даджалигахь шиъ сурт ду, ялсаманин беш ю бохуш цхьа сурт ду цуьнгахь, жоьжахатин цӀе ю бохуш цхьа сурт ду цуьнгахь, оцу жоьжахатин цӀерга кхуссург ву Даджало. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана хьагучу суьртехь жоьжахатин цӀера воьдуш велахь, иза ялсаманин воьдуш ву шуна, Аллахо ялсаманин гохуьйтург ву шуна. «وذلك أعظم الناس شهادة عند الله». Иза Аллахьан гергахь уггаре а воккхагӀа шахӀид ву шуна, уггаре а доккхагӀа долуш долу гӀазотан даржа ду шуна оцу кӀантана, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма тамашийна бу Делан гергарчу нехан белхаш, ма доккха хӀума делла Дала цунна. Кху дуьненна тӀехь уггар боьха зуламе волуш волу, уггар доккха фитнаш шегара хьадолуш волу Даджалан дуьхьал хӀоьттина, и къамел дан майралла шегахь йолуш волу Делан гергара саг, цунна даг чохь Дала йиллина ма йоккха майралла ю. Аллахьан гергара нах, авлияаш, пайхамарш кху дуьненна тӀехь уггар майра нах хилла бу. Дала Къуръан чохь пайхамарш буьйцуш аьлла-кх: «ولا يخشون أحدا إلا الله», Аллахь воцучунах цхьаннах кхера а ца кхераш бу аьлла. Масал хьаэца деза вай, майралла даг чу йолуш, цхьаъ Дала кхуллушехь майра волу цхьана хӀуманах ца кхераш ву, важа озалуш делахь а майралла Ӏамо езаш даг чу йолла везаш ву. Иштта дӀакхелхарг волуш ву, дӀаварг волуш ву вай вуьйцуш волу турпалхо, Дала оцу балхаца ялсамани чу вахийтича нахана хьагуш долу суьртаца жоьжахати чу ваханехь а. Пайхамара аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة فتنة أعظم من فتنة الدجال». Адам пайхамар кхоьллинчхьана дуьйна стахь, къематде дӀахӀотталц цхьаллиг цхьа фитан ма дац Даджали фитнел доккхох. Цхьа а хилла а вац аса санна шигахь ницкъ болуш ша Дела ву бохуш кхайкхам беш. Пайхамар хьадийцина, Делера салам маршалла хуьлда цунна, цуьнгахь хиг долуш долу хӀума: латте цо рицкъ хьаладалийта аьлча, латто рицкъ хьаладалийтург ду, стиглане догӀа дайта аьлча, стиглано догӀа дайтург ду, Даджал волавелла хьавогӀуш латта кӀелахь йолу хазнанашка хьалайовла аьлча, латта кӀелара деши, дети, жовхӀарш хьала а долуш, накхар мази санна Даджалин тӀаьхьий дӀа а доьлхуш цо хьадуьйла аьлча, дӀадогӀуш ду. Стигалахь мохо эккхина доьдуш долу догӀа санна сих кху лаьтта тӀехь лелалуш хирг ву. Стаге хьа а валой, аса хьан дай-наний дендина, цуьш мо со Дела ву аьлча, тешур гур хьо аьлча, теша гур аьлча, шайтӀа хьа а догӀий, оцу стеган велла волчу ден куцехь, яра хьан Дела ву хьуна, кхунах теша олуш хирг ву. Иштта даккхийрий хӀуманаш ду цуьнгахь. Амма иза Дела ваций хаа дуккха а хӀуманаш ду цуьнгахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавийцина-кх иза. Пайхамаро баха, цхьаллиг цхьа пайхамар ма вац, шен уммате даджалах кхерам тесний бен. Нухь-пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхерам тесира шен уммате ларлелаш элира. Цул тӀаьхьа мел хилла болу пайхамарш вийцира и даджал, шена а, шен умматана кхечи-кх иза. Амма ша дуьйцург ду шуьга, цхьанна а пайхамаро шен уммате ца дийцина долуш долу хӀуманаш. Даджалехь долуш долу сакхташ хьадийцина пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цхьаъ делахь адам ду иза, Дела хуьлийла а дац иза. ШолгӀа делахь адамашна юкъехь а ву иза, сийсаз волуш, шегахь ирча сакхташ долуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту бӀаьрга бӀагӀор бу цунна, бӀагӀар бу цунна. БӀагӀар аьтту бӀаьрг бу цунна, аьрру бӀаьрг бӀаьрзе бу цунна, оцу бӀаьрг тӀе ло Ӏадъена жижиг ду цунна. Хье юкъо лаьзна кафир ду цунна. МуьлххачӀ бусулба саге дешалуш хирг ду иза, деша ховш велахь, вацахь, и кафир бусулба саге бен дешалуш хирг дац. КхидӀа долу сакхташ массарна гуш ду цунна, ши бӀаьрг гуш бу, ши ког бу цунна раз хирг болуш, еха хьирчина меш хирг ю цунна, лоха а волуш верстина хирг ву иза. Гуш ву-кх, Дела а вац иза, адам дац иза лар тӀе, Адаман тӀаьхьенах стаг ма ву иза, ша долу сакхташ шегахь долуш, Дала адам тила ца далайта, шен цхьа суьрккал кхетам болуш волчу стагана Дела ваций боху хӀума ду-кх, цуьнгахь дерг хӀун ду, дуьненан хӀума ду-кх цунна Дала делла, цхьа зама а тоьхна, оцу замангахь чӀогӀа а делла-кх цунна иза дуьненан даьхни, дуьненан тӀехь долуш долу хӀума. Цундела цунна Ӏеха ца бала и хӀуманаш Дала цуьнгахь и сакхташ тоьхна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даджал вийца а вийцина аьлла-кх: «Фасбуту, я Ӏибадаллахь, хӀай АллахӀан лай, шайн дин тӀехь совцалаш. ДӀа ма бовлалаш шайн дин тӀера, совцалаш», аьлла, цуьнгахь хӀуъа а делахь, Ӏеха ма лелаш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьанхьа даджал ву аьлла хазича, юххе ма гӀерташ аьлла, гена бовлаш, фитан долуш меттехь гена вала веза, дӀахӀотто ца веза. Гена бовлаш аьлла, хийла стаг шегахь чӀогӀа ийман ду, ша цунна хьалха сецург ву аьлла вахана волу. Я деккъа хӀун ду хьажа вал ша аьлла вахана волу. Иза Дела ву аьлла цунах теша а тешаш, цунна тӀаьхьа а ваьлла дӀагӀург ву шуна, юххе ма гӀерта аьлла. А эвлаяъ хӀун вахана, Делан гергара стаг хӀун вахана, ша чекхваллург вуй ховш, шегахь доьналла долуш вахана, олуш цкъа нийса ца хилахь, шен де доцуш йолчу метте юкъа а ца гӀерташ, лела а ца даш, гена вала боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даджал волуш йолчу меттера гена вала аьлла. АллахӀо даджалах, цуьнан фитнах ларбайла вай. Цхьана хьадисехь деана, иза минбарш тӀехь вийцар кӀезиг деллачу хенахь гучуварг ву иза аьлла. Вай дайша, хьалха дӀа мел баханчара, пайхамарш дукха вуьйцуш хилла иза, кхерам боккха болун дела. Иза гучувалахьара, хилахьара аьлла, суьрккал сатуьйсуш бац вай. Цуьнгара бохам, дуьненна а бале иза варг волуш волу дела. Дуьненахь, эхартахь цунна болх кхераме болу дела. АллахӀо ларбайла вай. Ӏийса-пайхамар сиха вогӀухьара аьлла хета вайна, делахь и ший а вовшах доьзна ду-кх, даджал ца воьдуш Ӏийша ван йиш йоцуш. Я АллахӀ, тхан ша болу болх хьоьга дӀабели оха, тхо даджал фитнах ларбелахь, дика мел дерг тхуна дийцаделахь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехна вайна даджалах вай ларварг болуш долу хӀуманаш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш цунна дуьхьал кхетахь, Кахф сурат чуьра хьалхара 10 аят дешалаш. Кахф сурат чуьра хьалхара 10 аят дагахь Ӏамийна, тӀаьххьара 10 аят дагахь Ӏамийна, оцу сих-сиха доьшуш хилар даджал фитнах ларвеш ву, къаьсттина рузбан дийнахь дерриге а Кахф сурат дешар. Рузбан дийнахь ца кхевинехь, кӀиран цхьа уза Кахф сурат доьшуш хилар фитнах ларвеш, даджал фитнах ларвеш ву. Цундела чӀогӀа тӀе тидам бахийта безаш, шена тӀехь дукха болх бан безаш, шегахь баккхий белхаш болу сурат ду Кахф сурат. ШолгӀа пайхамар хьехнарг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьӀангахь Деле дуккха а дехар: «Я АллахӀ, со даджал фитнах ларвехьа», – бохуш. Аттахь дешна ваьллачул тӀаьхьа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша олийла: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال». Я АллахӀ, со хьоьца ларлакх жоьжахатин Ӏазапах, каш Ӏазапах, дуьненахь, эхартахь, дийна волуш, велча а, лачу хенахь долуш долу фитнах, даджал фитнах ларлакх ша ала. Аттахь дешна ваьлла, тӀаьххьара аттахь дешча, чӀогӀа цигахь деша дезаш, иза еза меттиг йолуш, дуьӀан жоп луш меттиг йолу дела, цигахь деша аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа долуш долу бахьана, дуккха а дуьӀанашкахьа даджалах ларве бохуш дехар. КхоалгӀа долуш долу бахьана, гена валар. Даджал вогӀуш ву аьлла йолчу меттера гена валар, юххе ца гӀертар. Гена и хилар чӀогӀа оьшург ду. И Даджал массо а метте кхочург ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккий, Мадинатий йоцург, ТӀур лам тӀехь, ТӀур лам тӀехь долуш долу маьждиге а кхочург вац аьлла, Масджидул Къудусе а кхочург вац аьлла, Ал-Акса маьждиг ду иза. Цига тӀекхача гӀерташ, Махди а, цуьнца берш го а бина, цу чу кхача гӀерташ валлучу хенахь, цига Ӏийса пайхамар вуьсина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо вуьйр волуш ву иза. АллахӀ Дала Даджал фитнах ларбойла вай, вай тахана вийцина волуш волу, вайна цӀе ца хаьа, цунна боккха болх бу вайна бойуш волу АллахӀан гергара саг. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна, АллахӀ Дала ялсаманен чохь цхьаьний вовшахтохийла-кх вай, цуьнца а, кхидӀа болу Делан гергарчу нахаца а, пайхамаршца а, вай мел безачаьрца а. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين.